Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 9 tarík Epril 2021. Añí Nur Fattarkilla onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Duniyaiye ham gorá mozin, hotábattá dóñk tóñk diya mozin. Lekta hé beinnaye háilla loi dibo Borma. Añára bekkúne zaiyóre eçe aram gorí fariyum héndilla. Háleke no. Security Council or mazé dhoóñr dhoóñr fañssúa dhahait uçíyore boóiriye, hítaraye guñça duniyaire changing anedde. Guñça duniyaire ikká tikká gorédde, duniyar sorkar ókkolore, hókumot ókkolore en ten gorédde, e fañsó zone. Thibor thabor gáni, adá tel, adá faní en hoódde, e adá tel, adá faní. Aijja Amerikaye ar EU goijjé, ana tin goijjé dé hítarar fattór biyari ókkolore. Ebbere bon gorí félaiye, dóri félaiye dé. Ar zará ana tin goijjé, hítara hodún manúic maijjé dé yían, yíanor lis, aró kissú gom laanir hotá, zeddúr foijjonto foóñsi fari. Amerika ana tin goijjé dé hítarar fattór biyari ókkolore Mema James Enterprise hoódde, zibá Bormar Mema James Enterprise hoódde zibá ze namor niki kompani. Híbare dase Amerikar thiañ foicá óite dúriyóre, hás karbar óite dúriyóre guñça híbare ar EU goijjé buliyóre dase OFAC hoódde híbattu hóbor nelai. Íba ki cis? Zibá fattór bebi zinis ziyán asé Bormar mazé kuduruti, yían óilde Bormar militarir sobse dhoóñr ekkán bizines. Bormar militarir sobse dhoóñr ekkán bizines. Toi yíanor zoriya, yíanottú fucá hori ókkol tará hamai kulaiyóre becá beci kessú ókkol gorédde asé, en hoi. Toi zaga yíanor mazé zedún amodoni ór, héçe zedún fucá Amerikar benkor mazé ítarar boittá hás karbar ókkol zeto dóilla asé, zedún asé. Ibáte militarir, Mema Enterprise hoódde, Mema James Enterprise. Ibá militarir uwa. Tóile ibá guñçare dase, foicá nelai no faribó, golai no faribó, ham zeddúrot asé, eddúrot besa kina bon. Ei cis yíanore Eciyaye agottúrota báippe. Yían Amerikaye goijjé dé cis yíanore. Eciyar mazé ASEANor zibá niki ASEANor bútore Borma góilla asé. Yían agottúrota báippe. ASEAN olaye Bormaye barbar sodor bodor gorédde híyanor uore ASEAN ola dec ókkol ziín asé iíne hoódde ítalla bóli dega za beizzoti óir, ítare naki añára nelai diyum. En hoi báfi uddá no farer kiyá? Nelai dile guñça yáto túra bohút ítarar loi taalukat gorér, tarár manúic hodún, Bormar manúic hodún, ASEANor agagurar mazé zaiyóre boóri, Thailand, Mailand, e dase Indonesia, Malaysia, wagera wagera, Singapurot, e dec iínor mazé zaiyóre boóri. Ehón manúic Eciyattu zodi taré nelai de, barbar talla bóli ar ASEAN olattú beizzoti ówa forer. Te en gorer, on gorer, nelai dile, ekkuare sinar bukor tole góli ore ózibó goi de, manúic iín itarattú zindigi bosór fala foribó, ósi dóri raká foribó. Manúic iín itarattú zindigi bosór fala foribó. Tóile ekkuare sinar bukor tole gólibo ói bóli ore itara na itara eri di farer Bormare, na foóñti raái fare. Rakíleu beizzoti ór, eri dileu ítara eçé gólor goi. Bormar ekkuare Cinar bukor tole gólor goi. Toi yáte Cainar Naingkari Moinji Eciyar loi, Eciyar zará deise giya ókkol asé, ítarar loi melibó en hoór ASEANor. Meliyóre añára sueni goríyum ASEAN olar loi. Keéngoríyóre dase Bormar mamela yiánoré cán gorí felai fare. Ar dase tuáñra duniya ola ókkol bicí no maitto, yiánor mazé bicí no maitto. Kiyólla aijjó eddúr bigiri no za, Bormar hálot kontrol gorí no fare fán. Muúntu tuáñra sodor bodor goródde óile kontrol gorí no fare fán ói zaibói goi, sibi dóri raái no fare fán ói zaibói goi. Bormar militerire mani sibi dóri raái no fare fán ói zaibói goi. Caina edde Raciyaye bol íba militerire dilo diya. Bol íba zodi militerire dedde óile, militeri aró pawar aiccé né. Toi Eciya ola loiyóre zaiyóre miliyum en hoór, añára tar loi miliyum, tarar loi kiccú goríyum. Fóñti zaiyóre ehón zibá niki uggúa Amerikar mazé ziín thiañ foicá asé, fattór Bormattú Amerikar mazé besa kina ór, solafira ór, kintu éçe loizai beser. Túra bohút óile de e fóñte loizar ana gorér. Híba ekkuare osí felonor zoriya gúñça sinat goillói diya. Osí felonor zoriya gúñça sinat goillói di. Eéno óta agottú lota cótkara 70% sinaiya hái felér. Ítara za market de, héttor market ítara fade, héttor aní fade. Sinaiye zettór an de, héttor aní ítara fade. Cótkara 70% fattór de asé Sinar kompani ókkolóre besa foré. Hé fóñtottú besa kina ódde baáror duniyair mazé. Yá de tará uggúa dairek besi faitto de híba, bon gorí felai mottor cóto cót parsent uitará kini felér. Héndilla óigiyoi yá, azi aloti. Baár surot tará kontrol gorá, hotábattára hoó mozin ratiya dec lodibo bóle héndilla lage, hale keno. Tóile tará manúic maijjé de hodún ehón anatín goijjé de hítara 2 macor mazé. Ar dóijje de hodún, dóijje de 2800 uore en hoddé. Fen waring ehón de asé taráre dóribolla waring brei goijjé de, waring goijjé de, taráre dóribolla amor nela diyé de yó 500 uore asé. 600 uore manúic mari felaiyé, am manúic. Uggúa sorkari neta kormi bicí hom. Iín hoddé rasta beçar manúic ódde. Decóitta manúic eriya, decbokto ókkol. 600 uore mari felaiyé. Héçe bútore midiya ola dóijje de 60 zon. 30 zonor uore eri diyé. Korib aró 30 zonor foijjonto de asé héçe bútore dóri roiyé. Ítarar dóijje. BBC riportar óite, Mezimar riportar óite, aró oinno oinno riportaroré. Mezimattú tin zon dóijje bóle háillaga. BBC re be dhoóñr uggúa dóri felaiyé. Héndilla aró bicí dóijje de asé. Aró 30 zonor uore tarar manúic dóri raikké en hoór. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.